Kardom don marlitum, pu dobang kok kok asap apor joike, apotsi rat pen ethe theni lam chepachoi longji pu kamatha pensi lapu live kevang malomso aphan. Athe jasemet pet neli tumi tumi dik pen penang atum lam nangpali atum dolo, lamthe chepaklangdun tha, theso kevarpi aphuthak, theso kesakpi aphuthak, Karbi aphan kelangrem aphuthak pu penang atum nangpali atum dolo, mane message nangpi atum dolo, mane phone nangcall atum dolo, chejokdunsi keme lam chepaklang tha pu lasi, kechengsi abang ke Karbi arpu pulotangte, Karbi arpu ke angkangpi Karbi akhei along anuttin a-Karbi along ta Karbi arpu ke anuttin along ta doreplo. Neli along ta Karbi arpu dolo, lasonthotsi anuttin abangphutin along ta Karbi arpu pu abang ke doreplo. Lasi halaso arpu kedo ateng pen pini bangso alam ke theso kesakpi aphuthak, theso kevarpi aphuthak, ilitum aso ingjir aphan nangkelangpirem aphuthak, kaprek kaprek, neli asong pu neli pupelo, kaprek a-Karbi atum ta the Karbi arpu kedo pu kachechini pen halaso pen abang lamthe chepaklangdunlo, halaso alamthe chepaklang ateng pen abang ke isi angdeng ta ingsai ta ingsai longlo lapen isi kachechak phrong kali pen lamthe kachepaklangdun long abang halaso angdeng abang ke klemdun longlo. Lasi halaso abang ke the jasemet pet abang ke hala dak Golaghat along kedam abang dak adim aklong along kapali dam abangphu atum do-an aphan sitame aphrangsi abang ke chero seroi nang, lapusi kadokave do-an aphan tame labang ke neli ahin pen ta choro-iklo. Lapen jasemet pet abang ke non lason son abang ke lang nang pulote Karbi atum abang ke kachechak ke kachechak un-elo, itum matha meme tema. Theso varpi-et chot le, mane lapuson ador mate anam kachi-un-e pen chetorko pesai pisui chot le, lapuson aso asa alam chot le, lapuson ke bang jok pen ado ke pu matha meme. Komat aphan ingchek phrat tangho. Arnisi Howraghat along haladak Karbi amonit, komane aparok ahem athengno gari kapark dam chot, hala gari kaparting dam apot chotsi nehem athengno pi pulo gari nangparting nangpo ke pu, halaso abangsi haladak kangchekdun kaningjedun pu. Lasi mathalo pulote, lapu lapa alam chot le pu athe lahai ke Karbi atum ke aphrang pen nangchetong ong kepho ong si langno daklo. Aphrang pen ta. Ta non abang ke Karbi atum ta chechakpiklo, kachechak un-elo. Theso saklam ta chechak un-edetlo. Theso nangvarpi ta chechak un-edetlo. Mane Karbi aphan lam kangtang le nangningje ta chechak un-elo. Komane Karbi aphan nangpinrem ta chechak un-elo. Karbi aphan komane pupoho nangpapho punoi, elongle phelang alam ke punoi, mane beha bepar aphan nangkapinrem punoi, hala abang ke nelitum Karbi atum abang ke non chechak un-elo. The aphrang pen phopiklo. Lapen mo pen neli kepuson thaksi lapu lapa alam ne theso abang anam kachepek abang kachetonte apot chot le, bang lapuson the theni alam kacharabok chot le lake badu dolo pu meme. Tame lapuson alam so ta pi apotsi kaita Karbi along dover tilo. Pi apotsi kaita Karbi angbong le labangso alam dover titilo. Kaita pi apotsi Karbi aphan le lapuson kachini kaholo padover titilo. Pi apotsi kaita Karbi aphan le lapuson kelangrem tangho, lapuson kapatherak tangho, kipuchot tangho pu halaso abang pi apotsi Karbi aphan le kaita dover titilo. Lasi halaso abang jasemet abang ke kaita Karbi atum abang ke chechak ding, chechak phrong, neli kaike puver titi Karbi atum ke kaita kaphere abang dokok. Kachere abang dokok, katherakju abang dokok, kachekhangrem abang kaita lapuson dokok. Apotsi non abang ke Karbi atum ta, mane theso nangsakpi alam non ke chechak un-edetlo ilitum, athe chechakpiklo. Theso mane nangvarpi chor na lata chechak un-edetlo, athe chechakpiklo ilitum. Apotsi lapuson a-Karbi atum ning isi lapen Karbi atum pulotangte kaita ne song, ne party, ne dhorom pen anparta kechengsi abang ke nelong Karbi arpu si kethelang. Lasi halabangso Karbi arpu pu kachechini pen anuttin atumi atumi dik pen labangso anuttin ase angtong kachepado, anuttin alamthe kachepaklang, anuttin hadak adim kapale dam aklong pen katu kedo-an tame halaso atengsi kai kevangji lang apor ta Karbi pen chithurpak, Karbi pulote arjappak, Karbi pulote chethongrut, Karbi pulote chesongdut, halaso tomon abangsi nelitum ningkan 10, 20 aphrangsi Karbi Anglong jap nangji apotlo. Ta non pam tame non ta apor nahok helang, non ta laso ateng abangsi ilitum abang ke tomon abang lapusi pejapon bom nangpo, lapusi pon bom nangpo. Lasi halaso theso kevarpi-et along abang, nelitum langlo, 3 pen 20 nangpi nangji pulo tame 3 pen 20 kali. Nangpipe 4 pen. Mate 4 pen 20 si nangpi chotji pu alam si kipu pu alam lo man, atheso varpi-etlo, atheso sakpi lam lamdetlo, tangka ta varphitlo. Laso along neli kipuji abangke haladak han kejor anini aphan ta lo. Lapen Karbi Anglong along kedo angkangpi han kejor ani atum, abong atum, epei phurun, eso ingjir atum do-an aphan lapen angkang ra so-arlo atum aphan tame bang ta monit, ili ta monit. Halaso ahut, halaso tangka nangpangjar ahut, theso nangsakpi ahut, theso nangkevarpi ahut, atheso humjok nangji, atheso pensi pangjar un sunai kali pulo tangte. Haladak masi sarlang dut nangji. Haladak masi chedan dut chesong dut nai haladak, athe bang ta monit, ili ta monit. Ahok, law pu ahormu do, aron pu ahormu do, ta halaso aron apu le dokok pu same, halaso aron ateng pen ephan nangrai nangji pu ta halata ili isi chepadode chedande de halaso aron nangraire. Halabangso aron, halabangso a law and order pusitame halaso angton jongsi ilitum a BNSS se do pule punoi ta ilitum jat le aron le do pusitame halaso aron apharman ta jongsi ilitum chedande lake aron lake netum aphan nangpanongpi arong pu jongsi chedande pulo tangte halaso aron ke ephan nangraire. Lasi atumi labangso ahan kevar ahut abang atheso nang atheso humjok mansi atheso mansi pangjar nai. Mo non phit pulote Karbi aphan chedan ahele. Haladak si sarlang dut nangji, haladak si patherak dut nangji, haladak si a bazar committee kalite laso arni a bazar keklem kehon atum an anuttin dak pacheto phong an bak klem thek nangji, non a Karbi ke, aphrang a Karbi ason kali dei, non ke chelem nangne. Non ke Karbi pulote kaita sangrem chekhangrem a Karbi kali pu halaso Karbi abang, halaso abangsi ilitum abang klem nangji. Ne ta chedan unde kali, chedan unlo. Tame ilitum halaso abang kachejapon pedet nangpon itum pejo pen chejapon bom, chihungpon bom, chethanpon bomlo pulo tangte halaso abang ke pejo pen vangpo ilitum along. Ilitum ke Karbi atum lo pule kaita phereju, chekhangrem. Neli non hala nephan pule angkangpi a Karbi atum ke kaita itum lapuson sangrem, therakju. Halapuson ilitum avi alongsi hala kedo. Apotsi ilitum lapuson apor jongsi nangle pulote haladak masi chedan dut nangji, haladak masi patherak dut nangji, haladak masi sarlang dut nangji. Ilitum bang ta monit, ili ta monit. Parok ta monit, Karbi ta monit, komane akhei ta monit, ili ta monit. Apotsi monit pen ke ilitum mane pupo ho, chedan un dut, patherak dut, chesong dut hailo pune mo non phit lapuson klem ahelo. Apotsi the punon punon tumi tame ilitum penang angdung ke Karbi atum thurpak man haladak adim aklong along an palilo, hadak lamthe chepaklang non, ning kangsam si chepaklanglo, karjap chepaklanglo, halaso pen lo pune kevangji lang apor abang isi kacheri su abang dopo, lasi Karbi Anglong along han kejor animarli atum, han kejor ani atum aphan, han kejor epei phurun epi ephurun atum do-an atum tame, komane jongsi han ador nangchepek pen, han ador nangchepek pen jongsi itum aphan jongsi ador pen jongsi nangkeber, nangpasiksak, nangkelangrem, lapen anparta jongsi itum aphan jongsi lapusonsi nanglangrop pulo tangte mo ta chechak long ahan apeng pensi pangjar nangji. Atheso apum pensi pangjar nangji. Haladak ma chesong dut chedan dut hai ni haladak masi. Lake so-arlo atum do-an aphansi neli laso abang ke, ilitum ahokpet abang ke, Karbi Anglong pulote bang aso si nangjumputlo apot kaita ephan ke nangkeberlok, nangkelangrem. Nalo si ne inglong arit han keriji tame itum ke kaita ador kijum pensi itum hala abang ke pidun-et, ador kijum pensi bang nangnampi pon-et, haladak dak ko nanglangrem lang, haladak ador nangchepek pon thulang, halapusonsi itum abang ke jasemetpet abang ke theklong bomlo, laso atengsi itum abang ke chetong pon bomlo. Lasi laso abang ke Karbi Anglong angkangpi ani atum do-an aphan tame atumi dik ta chedanlo, halason thotsi itum laso angteng nangklempo. Lasi isi pen abang ke Karbi atum ta chechak un-e bom tanglo, apotsi halaso kachechak un-e, halabangso ning ipung, halabangso abang ke ning isipet kedo pensi labangso ning ipung abang ta itum chepaklang pon nangpo. Lapen lason thotsi non lang nang pulote ningkan hini kethom ilitum labangso longle phelang alam ki pen kachesong keklem kenam Karbi atum ning kipung, halaso ning kipung abang ke aphi ong kachingri, aphi ong kacheja, aphi ong non ke eson bak te thurpak. Eson bak lo pene chesong dut, eson longle phelang along nane ke ahem phri dam phun, nane pajok dam phun, nane longle phelang along alam ki punoi komane Karbi aphan ingchek phrat, komane Karbi aphan putop, halaso abang ke non thurpak. Rong pen chetopak, rat pen thurpak, rat pen klemphlut, halaso abang ke kacheja penang an Karbi Anglong along labangso tomon jap tanglo apotsi kevangji lang arni ta ansose si lapuson atomon jap thu nanglang. Arong tin kaike puverlo, arong tin, ahavar tin, ahithi tin, alongri tin si, arong tin, adon tin si lapuson abangphu abang ke khei akisung along lo pulotangte Karbi athepi lapen Karbi arpu ke-en nangji ateng adim longlo pulo tangte haladak abangke ilitum abang jasemetpet labangso chetopak abang si kaita doponverlo pulote badu abangphu ta Karbi aphan nanglangrop hai he. Badu abangphu ta Karbi aphan la nangpinrem hai he, anu abang badu abangphu ta Karbi aphan lapuson nangkeklem abang hala abangke batai pharo, batai suri abang anuttin ta labangke matha nangkokji. Apotsi lason thotsi ilitum jasemetpet abang ta, ilitum Karbi atum ta hemprek le hang ta Karbi atum si hemprek hang nangji athe non an Karbi Anglong along hemprek nangji pu pubomlo. Sitame non an ta ilitum Karbi pu pen ke hemprek hanghelang. Hanglo, kopine party pen hangrong. Song pen hangrong. Hala song along keklem abang ta itum abangke ahokpet abangke Karbi si kehanglo tema, Karbi si keklemlo halaso song along ta. Tame ilitum abangke song along keklem pu amen pen hemprek kehang. Khei kesung abang along arjapo, amuka asong atum ke, amuka party atum ke, amuka dhorom atum ke pu. Halaso abang kacheja lapen kachihung abang si ahok jasemetpet abang pedorong. Apotsi kevangjilang apor abang lapusonsi arjaponbom nangpo, lapen la jasemetpet, Karbi Anglong along so-arlo punoi, sopinso punoi, bang ta monit, ili ta monit. Karbi atum kaphere aning abang chevar nangpo. Karbi atum kali kalang therakju, kali kalang sangrem, kali abang lang, ilitum abang labangso kachechak, phrong halaso kachechak abang labangke chevar chor khangjang nangpo, kaike pu-etlo nonke aphrang a-Karbi kalilo. Ilitum aphan ke kebe aso pu, kekaplok aso pu, kebe aso pu. Kebe aso pu, elong ihuhop, elong ihuhop, elong ihuhop pu lasi non abangke aphrang a-Karbi kalilo, non a-Karbi kasedeng, non a-Karbi abangke aphon ketan, a-Karbi kali, non abangke angthin kethe a-Karbi. Ajat along ta non abangke Karbi atum abangke thirthip lapen cheroktok a-Karbi abang non abangke angkangpi haso atengsi itum abang che-arjapthip cheparjan nangpo lasi neli along non dak live nangkelang abangphu atum do-an atum sitame Karbi arpu pu neli kopi aphansi kipu ma pulote itum ke kaita song along klempo song arpu abang patherong. Hala song arpu abang chechiniji tame neli Karbi pu pen keklem nang halabangso arpu abang chechinide. Neli song jongsi neli prek tanglo pulo ne hem adung along le len abang nangthijok. Tame itum abangke ai ne song ali ke pu itum chechak phrong. Ne hem adung kopine alam kili dokok Karbi aphan kelangrem. Lake ne song kali apot ne hadak ke dodunde pu chechak phrong. Ne Karbi Anglong le nangkevir, bang thurprap, hala ke ne song atum kali pu song, amatsi itum Karbi arpu abang itum deng abang avedet. Song arpu dengrong, party arpu dengrong, dhorom arpu dengrong ma jasemetpet la Karbi, ma jasemetpet la Karbi akesung Karbi pu pen kejok nangji, kachelang nangji arpu along abang haladak abang ilitum abang jasemetpet karjap nangji kapatirpi hala Karbi arpu abang ilitum abang deng abang avedet. Apotsi anuttin tame laso abangke chethanbom non nanglidet lapu apor joi kesi dopangkokkoksi rat pen chingki chethan longlo pulo tangte asap ning ta arjang ponchot lapen ning ta ingsam ponchot apotsi lapuso abangsi neli ta jasemetpet live ta kevang. Lasi laso atengsi lam abang chepachoi ponbom abang chethanbom nang, ning abang chepathe ponbom nang. Kechok kechokche abang itum charju-ak nangpo, kachari atum aphan arju nangpo, songja atum aphan arju nangpo, rong asar aphan arju nangpo, Karbi Recho aphan arju nangpo, habe pinpo atum aphan arju nangpo. Non apor abang kechokche abang charju-ak-ak nangpo, jasemetpet abang lak abang Karbi pu ahin pensi charju nangpo. Nang jongsi Karbi, Karbi pu ahin pensi charju-ak-ak. Non Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta 1951 aphrang kevang atumsi Karbi Anglong along ke longle patta longchotji pusi pu. Lasi 1951 aphi kevang atum aphan ke longle patta pipe pusi pu pulo tangte 1951 pen kevang akeche atum aphan longle patta ingthanji ma ingthanthe. Longle patta ingthan longlo ma? Lapen longle patta 1951 aphi kevang atum ta longle patta do-et. Kopi apotlo? Longle patta avepin atum ta pini trading license do-et. Kopi apotlo? Lapen jasemetpet PGR, VGR, departmental land, government land, forest land, angton ko-an ma bang nangcherai ajoine si non abangke Karbi atum ke non ke minority nangcheplang pamelo. Ilitum avoreng punoi, kereng avarsai punoi, angton ta jat ta bangsi nangthibomlo. Apotsi halaso along abang jasemetpet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta eviction abangke ilitum 20 February arni eviction klemji pusi kipu. Klempo. Sorkari borgomora aphan inut banghini aphan ke a-order abang ta cancel lo ajahak atum aphan. Lasi nine eviction klempo pusi kipu pulo tangte pini arni anta eviction abang kopi apotsi klemkledet? Pi apotsi klem thekthedet? Klemji ma klemkle? Klem thekji ma klem thekthe. Lapen jongsi klemji pulo tangte komantu pensi eviction keklempo. Halaso abangke anuttin ta jongsi Karbi pu aning pen ke anuttin ta laso abangke Facebook along isi toklok tame, Facebook along isi ningjelok tame, labangke anuttin ta lamthe abang non abang chepaklang nangpo. Eviction klem thekji ma klem thekthe, jongsi klem thekthe pulo tangte klem thekthe pu chethan dak oi. 1951 aphi kevang atum aphan keche atum keche aso aphan longle patta pi ma pipe. Pipe pusi kipu. Tangte non longle patta do-et alangtum aphan ingthanji ma ingthanthe. Halaso alam abangke itum anuttin ta arju-ak nangpo non ilitum. Lasi, jasemetpet abangke party pen chesorsa nangne. Neli party aphan badu aphan neli pu ingtungte, athe regional party ma anuttin aphan me-et pu ta kali. BJP along ta mane ke mesen abangphu atum do, mane henodak abangphu atum do. Congress along ta mane mesen abangphu atum ta henodak abangphu atum ta do. Ilitum abangke jasemetpet Karbi atum non Karbi Anglong ne political party pen ilitum ke non political party mane politically kachivung kachesan kachebaiji apor kalilang non mati. Ehem anujok thirthelang. Ehem anujok thirthelang, ehem elongle phelang kekonloklang, ehem abhiti ilitum non anat thirthelang, ehem hongthu anujok thirdet aphi kopima kachipuji, kachiningjeji, kopima ilitum kachejongji, politically ko-an ma kachebaiji, ko-an ma kachington kachingthiji, chipu nang chiningje nang tame, non apor ke ahokpet kilu ilitum. Pu abangke ehem pini ne penap ne nangkiphriji. Lapu abangke elongle phelang arnivang nangkangbo. Karbi Anglong ta non ke kangbo nangpo apor lo, kangbo pu pu halaso si non abangke ilitum chiring ringrak daklo. Seta laso apor tame ilitum Karbi atum ke politically kachingnek choi, kachepatherak, kachipu choi doklang. Ingnek tame me. Neli jasi kaike pu berti ansi ta pulo, kevir ta Karbi, kesung ta Karbi, kithi ta Karbi, kepho ta Karbi, kachechak nang ta Karbi, elongle phelang kangbo ta Karbi, ivi kibu nang ta Karbi, elongri ma ta Karbi, lapen anparta akechokche ma ta Karbi si kechokche. Apotsi Karbi Anglong akesung ke, Karbi akhei akesung ke, ahok lo tema, Karbi atum non abangke chedan theklo. Chedan bomlo. Ining kipung chechak un-e bomlo, nangbar bomlo, nangtet bomlo. Theso nangsakpi lama ta chechak un-edetlo non ke. Theso nanghumpi jok pen nangkevarpi ana chechak un-edetlo. Sitame Karbi atum therak thekthe tik ke Karbi Anglong ke chelar un-e. Karbi atum non Mondol ta Karbi, SK ta Karbi, EM ta Karbi, CM ta Karbi, MP ta Karbi, MLA ta Karbi, angkangpi a-Karbi Anglong le secretary ana Karbi. Tame longle kangbo ta Karbi, ereng keso ta Karbi, kithi ta Karbi, katherak nang ta Karbi, eso ingjir aman kave ta Karbi, eman apeng kave ta Karbi. Tame kachari ta Karbi. Apotsi Karbi atum katherak amek jongsi ilitum jasemetpet la Karbi atum therak thekthe tik ke Karbi akhei ke ilitum chingthur thekthe. Lapen anparta Karbi atum ne chokchedetlo, ne jongjong, ne chokchedetlo pu Karbi atum la ne kechokche pu laso kechokche chijong thekthe tik, chipu thekthe tik abangke Karbi akhei ke chingthur thekthe, lapen chelar thekthe. Mentu ne ta jok un-e. Kechokche pini akesung non longle phelang nelitum chesongpiklo. Longle phelang pen pupo ho, chesongpiklo, chingrumpiklo, chesong klempiklo. Sitame kaphere komat aphanlo. Nelitum komane parok aphan phere nangne ke. Parok aphan le kaphere kali nelitum. Nelitum kaphere ke Karbi hijan aphansi, Karbi aphansi kachephere. Jasemetpet ke. Karbi hijan si ekeng nangkar theng aphan kabor-i. Karbi si ephan nangpasiksak aphan kabor-i. Apotsi athepi alamlo Karbi atum kechokche abang chikubir thekthe tik. Karbi atum katherak abang ne longle nangthi-etlo, ne jakong avedetlo pu halaso abang therak thekthe tik abangke Karbi ke mentu ne ta chingthur un-e. La aso, laso aphan ke itum lo thek un-e pu ta kali, repik nai pu ta kali, ining abang reset na chok. Laso asapso, laso angdeng abang jongsi itum chepakeng theklo pulo tangte Karbi akhei ke ladak halaso arni pen masi Karbi Anglong ke chelar phakji. Penang atum pulo, neliphan inut hai pu, nangli Karbi atum ke burbokpik pu nangli ningje pu. O neli pu, kilu pusi itum pini lapuson nangkevir angdeng nangkele rok lo ke. Ilitum kilu apotsi, ilitum kachingri thekthe, ilitum kilu apotsi, ilitum kachingri thekthe lapen keklem kedam kapangdang pon thekthe apotsi itum pini nangviranglo. Oriwel Timung kachevoi pini Karbi rat tene-etlo. Justice pilo ilitum kipi thek ke. Laso aphrang Lekthe Sangho labangke halaso border alam kilo Jirikindeng along tap, hala, pupo hadak Tapat along Mukroh along. Hala Mukroh along hala dak ta chuning na thiyetlo. Pini itum akumlin kim choklo itum kopilo hadak kethek ke. Sumila Ronghangpi aphan akereng me kaidut. Kopilo itum dak keklem thek ke. Charchim prisek along. Bang phlikep ra isi, bang phlikep sose apran kedam nang. Kopini komatne aphan inut a-case tame ingthur thek ma ilitum. Arnivang monit kimi kevang chekhang ekthe, arnivang longle phelang nangkethi chechak ekthe, pini one, Karbi Anglong along chonat along, Karbi atum longle patta che-odong, che-odong tame ilitum along kevang parok aso atum abang longle nangchethi. Sitame, non nelitum longle jok nangji pu kachesong, longle ahemphu atum chelong nangji, longle jok nangji, longle bang pajoknoi pu kachesong anta, jongsi Karbi atumsi ephan nangkelang selet thulang pune hala aphan kaburbok pale pupe de pi aphanlo pu pala pulang ke ilitum. Lasi amutpi abangke ilitum politically ta itum hala ke isi angdenglo. Politically ke Karbi atum jongsi Karbi arpu dengthek pen jongsi Karbi pu aning pen jongsi arjaplo pulote hala ke methang methang si akadim cheli repo. Dak ke politics pen kehai kerem pu alam ta avelo. The non abangke ilitum ke Karbi atum ke non ehem erit edim aklong avelang. Halaso edim aklong avelang apor si non ke party amen me kachington, kachingthik, kachipu, kachipachoi hangthon pirthe pu abangke arnivang elongri kekon, elongle kekon, epran kedam kithi nang katherak nang. Apotsi jasemet pet abangke Karbi atum abang ta England chetlo tema sitame itum pupe jo pen kechelar pon bom bol bol tem halaso abang jasemet pet abangke itum kachipu ak, chejong ak, lapen ilitum abang kachepakeng, kachikubir, ne chokchedetlo, ne chokchedetlo, ne henodaklo, te henodaklo, halaso abang anuttin tame laso abang chematha seroi pen Karbi arpu dengthiplo pulo tangte Karbi arpu party song arpu ke dopo. Tame hala pen anpar abangke Karbi arpu si kethelang. Apotsi halaso ateng pen klemdamlo pulo anuttin tame labangke arpu chedengre pen ne inut Karbi pu abangsi hala abang jongsi chematha pon pen klem pon pule akenangsot along, khei kesung along. Lalo pute Karbi akhei ke mathaji athai ta ave, sungji athai ta ave, lapen Karbi akhei ke kejoklo halaso arni pensi. Apotsi, anuttin do-an atum aphan sitame non live nangkelangdun abangphu atum do-an atum aphan sitame jasemet pet akero party kle te dobang kokok lapu alom so lapuson live kevang pu asonlo jo, lasi halaso ateng pen ilitum keklem kedam abang lapusi ilitum non keklem kedam dam pon bompo. Arnisi hejong dam ilitum NCST Delhi an dam hadak itum labangso PGR, VGR lapen lahai longle phelang nangcherai alam kipot hadak itum la isi petition submit damlo. Halaso ateng pen alanglitum abang isi a-committee abang constitute po, halaso committee pensi alanglitum abang de Karbi Anglong along nangkahumriji aphan vangji, inquiry aphan vangji pu aphan abang ta alanglitum abang lamchak abang nangpidunlo. Lasi alanglitum jongsi vanglo pulo tangte penang an alam keche-expose po, penang an alam nangklangpo haladak. Lasi halaso abang ta ning thepon asonsi un-an abang klem pon bom nangpo, un-an abang anuttin ta asitin akesung along na ko mane Edison Tokbi klang nai, ko mane akehai Edison Tokbi mane Alitsong Rongphar, ko mane Abidang Leng, ko mane Biso Teron klang-et nangji pu alam avelo, apor dodo atum ke anuttin ta thurrep nangpo. Anuttin abang ta damrep nangpo, anuttin abang ta apor chipirep nangpo, ladak abangke chetheklok de damprung ta choklo, ladak abangke anuttin along na ko mane si le nai, mane si le nai pu, le nangji pu alam kalilo, Karbi pu atum ke anuttin along na arpu deraplo, Karbi pu atum ke arpu isivet along anuttin na Karbi atum along ta akur le prekjam, Karbi kur pho, Karbi atum along Karbi pulote Karbi arpu ke isivetlo. Apotsi nane sungkrung, mane Karbi le thurprup ta choklo, kacherap chetu ke kaita isivet si dopo. Ko mane Karbi thurprup chedanprup, klemnoi, Karbi arat ke kaita la Karbi alongsi anuttin ta arjapetpo. Lasi pachini tele thotlo, atumi eso to as alam along abangke, la netum abang tame chesong dut, arjap dut, klem dut la kaphere ju pen, atheso pensi pangjar nai pu neli puson. Haladak masi tan thuong de sarlang dut nangji, chedan dut nangji lahai atum aphan. Ilitum abang kaphere ju, kesangrem halaso abang Karbi abangke, labangke ilitum abang ebe abang ining along pen chehek joksi chedandun abangsi klem nangpo. Lasi kadokave do-an aphan sitame non malom itum akaprek isi kachesong angdeng abang lapuson keklem kedam aphan chesik ponthulo si apor nanglilut ne rat atum asi angtong kachepado nangji halaso akenangsot ta dokokji, lasi halaso abang rat atum do-an tame laso abang anuttin ta mo apor nanglelo pulote anuttin ta asi angtong isivetpo pusi ning thelo, lapen anuttin tame nelitum aphan zindabad pu nangpori, long live pu nangpori, nangrori tame nelitum keklem kedam mesen pune halaso keklem kedam aphan abangke chero seroi nang. Nelitum aphan mentuni ta nangrori, nelitum aphan mentuni ta zindabad pu nangpori, poho nangkarbak aphan vanri, nangkero aphan vangri, nangroji pulo tangte, hala akenangsot ilitum kengkam kachejor mesen, halaso a-issue abang mesen. La keklem, halaso keklem kedam akengkam kachejor abang mesen, hala abang le chepangthek nang. Apotsi kadokave do-an a-Karbi aphan tame non live nangkelang do-an me choro-ikpiklo. Dome thakme pusi chingki chethan abang lapu padopon-ik bom nang. Songbong nane jongsi lam kelet kat nane dokok pen hala abang te itum chepakeng pon nang. Neli kaiketa anuttin ke isi ateng te neli kaningje atengsi chokpetlo puta kali. The konane konane ke ning kachirung pon, ining kachepathe pon, halaso abang kenangsot pu pensi neli live ta vanglo. Lasi kadokave do-an aphan tame choro-iklo, chero seroi nang, chinghon seroi nang, jasemetpet Karbi chepathe nang, Karbi atum kethur, Karbi atum karjap halaso amede abang atomon abang ansosi pathe nang, lasi jasemetpet party kali, song kali, dhorom kali, Karbi tangte Karbi pu halabangso pensi neli lamthe pajut-iklo, lasi anuttin do-an mane dome thakme, ajo keme kadokave itum donmarli atum ta kardom.